Borona omon ko kasana ne musongo sungje nok no khungo tongmani no phaisa no phanu sungti khlai baglai kha hangke sungjo to no kha ka sanglai ne tai joto no khabak sa khatan sa ka tipra sani bisinga te hamjak ma banglai ne hini ang ko kasana ne song no o kamini lukurok no ma ken ko kasaro haike oba haitini asuk jorang goi tongkha nini yak tui oba hai nukjagi tongo sal brum brum ni mang plerok no oba hai tipra salu korok no chugya rok no thang thang gi chu balai mani haike oba hai tini tipra sarok oba hai ken chugya ngoi tongkhuro tabuk tipra sarok kha sane rok kabang man tongko hai keba norok hai dofani bagi hani bagi himnai rok kabang man tongo o kami rok no haike oba hai rong len tini bo haike kokosanan mosong tini zero parani bising je khanai tongnai banai tongnai rona ang ko nani musongo baskangni sini sabang kha sini thangnani lamang kha sini greater depralen o greater depralano sung khabai yak ba kebono sung sini bubagrani kongno pir kha ke simi se sung sini greater depralen to bi phaimanai ba sung salayawi jani ja musung te ba jani ja BJP CPM hune om haike sung jani ja part ke thang tong khangkai sung sini baskangni greater land sini greater depralen sung mani yangnai hain bagino sung jotono khabaksa kha thansake jotono phailai sidi kebo BJP CPM ta hilai sidi tamne ke sini jora onengo sini jora lai tongkha sung om haike tongkha sini diprasa ha komori thangnai haike tabu suk jora tabu haike no oba hai kami amche yo hapang hini tongnai neta hinjak nero election gana hangin ke no tiprasa kami ro ko berai but sanlai non tini hairi nai khana tini hairi nai phiaba tobu phano oba hai tiprasa lu korok no khungchu gyarok tabuk bo supung jagya brok ni manthai soktai oba heron tile nang tini hapang rok no hapang ni MLA hinjak nai herong le bo mai ke kok sanan maso
Tini sini MLA ang tongne rono ang sanane mosongo ang sogya phano sung but gana o simino no no rinai tei rinai karen rinai lama kaham rinai samung rinai hini simita sathung tamike sung election paimani pore bahano je sini lukurongno kok bolai sai kalangi thangmani nobo election paimani pore bahano je nangmani no je kurino sopungwe rinan bage brong thani ang koimong na haro bukungni sinimo ani sinemong khani to malikona de burma Excellence OMP Block Committee ni TWF ni President